Lilong Municipal Council Imphal West की काउंसिलरसिंग याउना थौपुबा तरेट BJP दगी तोखरे। Organizing Committee of Public Assembly for Restoration of Peace in Manipur na mapang lupsing khusam naduna mi ahum dagi hauraklaga haujik phawbada Manipur da oirakliba phibam sing asigi matangda mamang thagi taraga tarukta pangthokiba Public Assembly na lawkiba warep ki matungin na state asida leiba political party pumnamaki thaupuba sing resignation tawgadabani haikibagi matungin na ahanbada BJP ki tongan ba Assembly constituency singge mandalgi president Mari amasung OBC Morsa ki president ama makoy na purakpa phamsingdagi khakta natana BJP ki member oibadagi tokle haibage masana khuyek piba cherol sing miyamda phongdorokhraba matungda ngarangsu Lilong Municipal Council Imphal West ki councilor manga amasung BJP Langthawal mandal gi general secretary su party asidagi resign tawkhre haire pausi asina phangba makoy masana khuyek piba cherol sing gi matungin na BJP ki membership oibadagi tokle amasung party asigi thabak thauram singdagi pothajari haina khuyek pi khibasing adude Lilong Municipal Council ki councilor oiramba CH Keso Kumar Ward number 1 M Pramodine Lilong Sajing Ward number 2 Lilong Sajing Awang Laikai dagi Purkrambam Gita Ward number 3 Thaunauzam Anil Ward number 7 L Lalmane Ward number 8 amasung Lilong Assembly Constituency gi BJP Mandalgi General Secretary oirakiba Lilong Kaithel Imphal West dagi Haurongbam Damian Maitay ni haire Miyoy sing asina BJP dagi masana yana tokle haibagi cherol sing phangkhibaga loinana ngahan dagi hawna Organizing Committee of Public Assembly for Restoration of Peace in Manipur na sinduna mamang thagi taraga tarukta pangthokiba Public Assembly na lawba warep ki matungin na committee asina mapang lupsing ga loinana sangsilakiba political party singge thaupuba sing resign tawbagi khongjangda ayaba piraduna masana tokpagi cherol sing pinanaba thaurang tawduna lerakibani haire ngarang suhairiba miyoy sing asi khakta natana Assembly constituency kharagi BJP mandal gi tongan ba thaupuba sing yauna member kharasu party asidagi tokpagi ayiba cherol piragi haina phongdorokpa leire haire adum moinamak mafam amasung matamgi matungina khudong sadaba kharadagi makhoi masana khuyek piba BJP dagi tokpagi ayiba cherol sing pirakpa ngamkhidabani haire adubu Public Assembly da miyam hupna lawkiba warep asugi matungin na Makhatana committee asina mapang lupsinga khusam naduna lawkiba warep sing adu thabak to onthong na ba khongjang sing sangsin khigani haire